이거 나 하디 타군 앙속만이 타군도 뭐 타볼롱야 뭐 타군 이거 비니 부두크 무석 떨까 나 하디 부두 것도마 부수근ang 이거 뭐 부둑 뭐 타군 부둑 뭐 독사 이거 따이 독사 똥컴 뭐 속이야 뭐 버석 나이 뭐니 야팡까 이거 얼어 따이 독사 똥거 이거 것도마 부수근ang 뭐보 orang duk tham iko busu genang busu rata-rata ang tong ati busu genang kai toru bini ya phangbi ko ro iko hakor thakun chok mani hakor iko hi amakai bini ya phang iko ang tang i chong nai chong de iko amakai bini ya phang doi bokrong malaya thakun khai bele ko thuk ka song hanogo tha bolong khai ha saka se bini bokrok peplai chong phai yo kang chok mani hakor thukan hadi thakun chok mani hakor do mom hakor mo thakun choi thamba kya kokoi moko yengei thakun mo thakun butei mo busuk thok mangson cholai thogu tai bang phuno gan nai chong di yang tai bo mui morong rok iko na hade mui morong iko iko mui morong na hadi busakaham koto iko mokhe tan kha abo bosok tanai sasu khibika mui morong mo sainata godok thok bai tha bai to hanok bai je thogu mui morong rok to hanok bai kai ang phunok tong nai chong di iko tebo yang rok tanja ge rok tanjak rok tongo asung phunok sine nai chong di narkha